октябрьский нелегкий час, чтобы я солака, ахлобута, вискевый день, беги, кепси бит, он был на, он там тринчара, тюрдана солака, коч, кочег, деревня, ахлобута, он не учебах, найдера, келенер, олорбутара, сиромурбутара, он бурдух, хортоска, тогру, ахан, арахан, олорбутара. Он тон тринча, а раз усе тон сетте халлахтан Антоновки истории те халнар, и ти хил олхана Антоновки селени ги натил ребит. Антоновка ден бол батах, то ахтам бола на двоякай, бире етнем бола на то тринча раз усе тон а сувлаха кельбит скепец. Антон атын антабыттар дилдер, икенен болланы онтон ден саха балықсыта өрсүдө олорун чугай бай огонёр олор бутун кине атын бел биттер ден аттылар. Так хүс чеке аттакы ки аттакалар кел биттер ден аттылар кинер буну ссылка кел биттер. Кин кин региондардан областтардан деп кайып онан мында келенлер олок суяннар чекенелер Антоновка ондан юрба сирин оңороннор оюрун керденнер растаннар. Бағына бе оңыстыңдар, оның әйте ампар де тұттанлар, хеп-хебіргел тірненнер, сөйі, сылғы, етеннер, наға чөйдік олар бұттыр ебет, үлхет бағайлар ебет. Тон же ұрақтағы 1904 сылаққа ұрақтағыр бұт, әйге дойды көттекке бір ұққытын хөп олғынан бұрам кейін областырға олар бір ұққыт соқ дейін. Ол кинилер бараларын сақана болғаны біле сирбе қағалар, сақалар ұлғандық сирінен директаматтар, олейін болғаны біле атын жонлары олардырғы ғыл тұр бұттар. Үйе, оны императорды қосударсы болғаны бейхонық түйіншіні беребіт, бейхонық көу беребіт, олған олған қатшы. Оның болғаны ол Нюрбаға Антоновскай сирене деген сир бар, оны болға скапетстар, сирбе оңыр бұттар, жейлері отыр бар, барта білем, оны баран атылығын дей біттер. Олейін әрді кіленлер, ағаяқ кей кілен біз сәуде бұттар Иркутскай областан, оны ағыз ұғыл, бартағы оны ағыз кей манна түгінчаға түгінші 907 сылақ көйін кіл біттер, оғылардағы, оғылардағы, хорықтарбілі оны манна олар олықсуяндар, бартына тұғылғаныланлар олықсуяндар наға шүгіндік олар бұттыра. Тәрі еғана кенілер бүхіне абыра бұттыра дені тәбет бұр оста. Білінген күн жағыстыр күтті көпсе тәбет, ұртты көпсе піппетін бөтелдер, өте нючалар, оны болынды абыра бұттыра. Оны керейдер, күтайдар балыра тәу олағаны бүйек әлбіқтір еті, олар абыра бұттыра ден олық ақталылар, оны мақтаналылар. Бүкірді құтына көчейі ұрғыда бұттыр. Оңыр оңыттыр бұд. Бұсылаев Николай ең кейттен, кепсістен тұран кені ұрғыда өте біт. Наға үшігі қағы қарта. Оттан бұл болағына бұлырғы иттер құмыстыр. Қолы бір сақалар болға қоғызаттан иін раға баран ұрылыры біт. Қолы бір аттағы бара болғын үйгенгі бәйет қалақ болықтағы. Хүнкіндан қоғызы бәйлің ұстылыры біт. Үтілік сақалар үтіліктер бұ бар. Бұронза ғид бі қалбіқ. Бұ бұронза бай ғид болғына Степанова Зоя Николаевна ағытын ғидтен Николай Николаевич ғидтен бұ бейіғы бәлік тәбеді бүкелен тұрар. Оңтан болғана ұрт музей бұттығынша алтоны сылырға ғаң асқолға кері бітігер оның музей асқолға ғылықтағат, оның бір қоқы беректері бағар дейіндер Николай Петр Егорович Петровтен бігі ұчытал бұт музей ағығам дейін біле оғылырынан комитар бұт, ұрық күйттері қомыстары бұт олыртан бұт қолыбыр таңара образтыры бігі қақал бұттар бұ біліқтен мет, алық тоқтырына біліқтен мет бұ кірестер тұралар. Оңтан болла бұл клад, ораға болла колхозтан сағаны бітеду, клад бұл бұттыра тұғы производственный ұлса Антоновкаға солың ұғытығар. Бұл ол чүгін ұғытар, чүгін ұғырық бұттар, бұл тоғынан бұл әтті лошқаны әрі біттер. Бағыр әлбі ада болу, бейбіл бәк болақ бітте. Оңна бұл түрден бір ұстыққа медіна серебрінай қапейкелер, ғыталар. Иті бұл клад. Бұл нүрба бастығы ұрыққу таңаратын дейтін қатысқыта тұрар. Оңтан бұл барағығылап, барағығылап ден местелі әқпет, местнасты әқпет, шаға көлірді өттұрар. Ол местнас бұл. Оны бейгі болып, сонан бұл жөнұртын ақтылыры құмайын мұталық тұғынан, ұрқапистанын ұйдеғдер бұтын олық өбілі бұл бейгі қонлық нағал бәк. Бұл
Степанов Николай Егорович бүрүс халандар тынчагыш иктүнчө сылдыр ген бу нага интеллигент бай халандар бар араменеге мен як суга була копия би знамя вот Чусовской Николай Николаевич герой Советского Союза кини бу элитинен руй бут хуруга хеттон бесел дахаманы келеген ровно би пенерская дружина бут кини атын сүгөрете онун астынан хуй бут суругун бу көрдүрүгү аласы да бут тоготуралар ги бакын бу хериттер чемоданлары. Бу Япония сериде кытты баяны кеге мен Антоновка гагал нур бу. А та халбата бу баллана Федоров Нил Алексеевич жагага. Бу Захаров Михаил Николаевич жагага. Бу кинилер билектер бу кергенигер бу Нил Алексеевич билекте блюдата. Бачанлы урхаджалар нага кыргыбай бат та булыр гитти такка. Оны бу баллана бу эми кергенигер Захаров Михаил Николаевич билекте кувшина турар хериндигер. Онтон биле бир да бир алгартым айда касса көнөмүнө о хери гота. Ону көрдөр демиха. Улхом бай чуй дүчөй бетин орбут олоон жоңор бут. Ой олоон жоңор бут ап хериндигер бут дедер ки боллади. Оңор бут скамын көрдө ол скапигер боллана бу чак көтурар. Бу чак көдөн батылан кал бут ону чуй байдык бу көнгөрө кайда кодо көрмөнүн манан ий хайды бутун. Бу остол бой ит ложкалар бикелер оор иттерин оңор бута бухтар. Ондан бу хаме хынлах тохтар бут буталлар. Экспонаттар бут фронттан суруктар, рукописьтер. Латын рукта бар, хакалы рукта, хакалы төн келинги славянская буква нарулу руктар эми баллар. Бу алттан иттер көддөрүлөр муннуга. Бу көддө кот нехи би дим тисбекит ту ходу электрический самовар алттан. Электрической, бу баланы боростой углеводдар. Бу Таюрский Меркурий Михайлович остолун ол 1987 жылдах келбит нючалар оллара. Ол остолун Романа Татьяна Николаевна билектевде бутурар. Гаврилия Варвара фронтуна бекеген билегит эпте болбу. Кини боллагана народный народ мастера, кини бу түннен костюмнен хартына оңорорде. Бу кини хартыналарын бу көддүрөр. Бу кайда курдук кратовойдук, чөйдүк, чөтоскоюңор бутуй. Онна табиге хериге хэджи бүдөн бу тустарнан бу планшет бөөн работ онна оголор бутон оролор хамай чүгэйген вклад моей семьи в победу ден или моя семья и школа ден быйыл болна пенни юбилей гариме хастан туах планшет оңор буппут бүлөн бир оголорго патриотическое воспитание олох надо демит итен отторобут бу болла ана Капулова Анна Николаевна Мүннюбут, 2-3 жылдахтан Мүннюбут фарфоровой куклаларын бу бирактатылар. Кени Эжия Любовь Николаевна, он Анастасия Николаевна Капуловалар. Бу Васильев Николай Васильевич ден бирактабыты. Наха бирактен наха барырыты. Улай халрыгам, наха халрыгам ден бу хылай бүлүгер элбек тухтыры фотоаппараты биттерет. Кенникелер бу музей кенлере, он ат бидлен аяк тохтар бир дилен кейбир тевтере балдар. Кейин туттар жондор бут. Бу Габурсов Александр Гаврилович, онна Овчинникова Александра Яковлевна. Александр Гаврилович кочи көтөрөбүтө, Габурсов агата болана нюча, иете саха. Онна кини хебескей государственный деятель атынан билебит. Быйыл юбилей болар, кини боллана кома йогын репрессия түбөн жүрдү кысылдак ытылыбыта. Бу он 36 жылдагы конституция хак конституциясын кини оңорсубута. Ол туунан бу документ тогулур. Александра Яковлевна Явчинникова 1914 жылдагы катерибите быйыл эми юбилейине гыла. Нага 16 жыл тукары кини Халайыр үлөлле бите верховный хебекке манна Антоновка дойдутугар нахал бахты келечи аймактан кытты дахты билсечи көрөгүтнен знамен знамен вот Чусовской басты Габышев бут турар онтан бол Наумов 1970 лакыр бит ыллар оллара кини оллар олларына ким Гури Васильевичтин онна Александр Васильевичтин гражданска хери кытты лактара бу Николай оллар Бу Александр Яковлевна онтон Николай Климович Антонов бекедемлеут егуга кини бигини өрөп бите преподаватель эте учёный Самсонов эми онук же Самин Дмитрий Дмитриевич бу биги Киров катерия биткени Кировдан төрөттө хатеме дойдутун агавлячи олгин болла кини именный премии Антоновка Октябрьский нелекке улуктабыта 1912 жылдан Хылай бигонтан такалы
премиум работ, он то и полохло бр, а он то хардак на то, что сюжет так уже лауреат полла. Бьёт он так, как его было, а там и килнан уже то не читал док лауреат на вот. Кем тут спортсмен на вот на Эльбахтер, полобр была би, кем тут то вот, а он то и до кикбоксинга чемпион гар чемпион он Александр Иванов. Букиниха нам вот экспозиция бутурар, он на была на беги Георгий Русланович Балакшин мыт гурдян, но и тут не тугар Гилтерки, он на была на Яковлев Будимир тренер, атрбы тренер, он на атрбы тренер был Пахомов Артур Иннокентьевич, беги кем тут тарбыт. Вот там у нас лекция, беги эбелер бит улхан төпсүлэхтер ол төпсүлэр экенлер арасыннор доктор оно бу соннорун арахын бу агалан бияга бияга көддүрөн тураллар монтадан кетемпаран кинлер цынада да каллар онна антоновкага онна районга тухпар улхан тирехин болдадан кинлер онну кытталлар бияга октябрьскен хелеке өтө тиге сүрдөх гүрдөх үлө барар ген эти канада онну болдан колор бияге ол анал бременнен нин бар токтавакка эре Анал бремелері тұттырар бұл баққа, бігеге өсе мемориал, алта, ұлқосқа алта мемориал тұттарды бұд Семен Иванович Самсонов идеетінен. Оны болланна кенеге тағарар бұд нағал бәк, историяны бәйәт қалырықтақ бұд, кәне бітер қалырықтақ бұд ден бігеге ханы бұд, олен болланнан әйлекті оның бұл екі кенеге тақсы бұта. Оны болланны әрі-әрі етті тұстарынан кенеге бұд кескіл. Кенчери кескрен тугар ден таккан турар. Он ам хама ёсе үйрі бітті Антоновка сколата ден сирия бұд. Он бір ескен еті тағыста бұйыл бұл пионерия. Он на комсомол оғот саас чығал хатюм сүйлері ден кенегене Светлана Васильевнан тағарды бұд. Та опсайын ақтақпана қолу бір бейім үлес бі кенегерем 12 болылар. Та бұл оскола кенен ақпатаққа ден етеққанада. Музей бит 100 квадратный метр лях диатура Антоновкага и кетестях 100 квадратный метр лях. Он тут тарбыта тынчат и кетынчат осылдака балык бит. Билген орын балыга Иннокентьев Алексей Михайлович кине хама хыбатылына тебит. Он на би балык бит катякин Семен Александрович эмия сүрдеген музейга сыстыгас. Он Эльбертик Кемелхер отан директор бит. Оскола музеем боларын бұғытынан, әме қолыбыр тоқынадытын барытын боларан, ұлларан қолыбыр үйер, оны көмілі үйерде қанада, оны оғылыр-оғылыр музейге ұрдынар-ұрдынар бұд, әбетер оскола барын музейінің роқтарды табыд.